Wel, wedi'r elwch, tawelwch fi medda nhw, a mae wedi tawelu yn y shed Carcass. O'na sŵn mawr yn gynharach, mae rhywun i gyd wedi gwerthu, a maen nhw'n dal yma, a mae yna gardiau coch, a tasa yna gardiau coch am y wen fwyaf, so yna gardiau coch arall i'r ddau yma. Mae yna lythrened i ri, ond Eluned a Gareth, da chi, ynde? Ie. Eluned a dad, ynde? Ie. Ydych chi wedi cael diwrnod llwyddiannus iawn, swn i'n dweud? O, bendigedig. Falle once in a lifetime, yna fe. Ie, ynde? Na, ni'n apus ofnadw. Mae fe'n joint effort, ni gyd yn neud e fel teulu, yna fe. Ie, ie. Wel, ti'n dweud hynna, yn glywys i bod yna rhai yn teithio o'r byd ac yn dadrach yn cymryd y clod, hefyd? Na. Ti wedi bod ffwrdd ar y Travels, do? Do, bys i ffwrdd yn Travels yn Norwy am 10 wythnos, a wedyn ni rhoi'n orders i dadwen i ddod mewn â wyn i dywain o'r gyfer y ffair eiaf. Reit, faint o waith paratoi? Pryd o'ch chi'n gwybod te bod y ddau oen yma a potensial i fod yn Carcasses o'r safon yma te? Wel, chi'n gweld nhw pan maen nhw'n byti mis oed yna fe, fel maen nhw'n datblygu yna fe. Chi'n cadw'r llygad yna nhw trwy'r haf, a ni'n edrych ei ôl nhw i dosio nhw a pethau. Diwrnod cneifio, chi'n gweld, ni'n gweld mae wyn pert yn yr bwnsyn hyn yna fe. Pan ni'n tynnu nhw wedyn off i'r defed yna fe. A ni'n cadw'r llygad nhw a cadw nhw fynd. Falle bydd hi'n dod yn September wedyn. Yn y tŷ fo chi wedyn? Yn y rhwng gefn? Ni'n dod mewn â nhw i'r shed, dechrau ffidio nhw a bore a nos. A mae gweld fel maen nhw'n dod ymlaen, chwyd o fe? Ie. A mae siŵr mae'n glod i chi, achos mae yna wyn o bob man a draws y wled at ei hwnt, a mae cael 2 oen o geredigion ar y brig fel un, yn dipyn o glod yn dydio. Odi, yn bendant. Mae'r safon y Carcasses sy'n yn y shed yn eithriadol uchel, a fi'n credu chi wastad yn gweld bob blwyddyn yng Nghymru, fi'n credu maen nhw'n gweud bod y safon gyda'r gorau. So na, mae fe neis cael unrhyw breis o unrhyw liw yn neis, a cael cynebyddiaeth yn y ffair eiaf, ond ie, na, mae wedi bod yn rili neis lenni. A sgoffa neu be oedd y pris yr un amdano nhw? Ond nhw'n 900 yr un eleni de, am y par de. Ie. Mae hynna'n mynd i gyfro ffleit i Sela Newydd ac i Norway, siwr, ndio? A preson i dad i dolyg. Mae lot o fe wedi mynd i dalu am ei bwyd nhw. Wel, na fo. Ti'n eisiau meddwl am bethau fel hyn, egoes? Y clod sy'n bwysig ar garden goch, a maen nhw werth i gweld, felly llongyfarchiadau mawr i chi'ch dau. Diolch yn fawr iawn chi. Wel, chi'n blwyddyn nesaf. Wel, ie, byw achos byw ac iach yn y fe. Byddwn ni yma. Iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn chi.